Sida ringgit. Oh kalau macam tu ambil RM10 lah. Ah ya. Bukan RM5 atau minyak atau pengambil RM10. Hi guys, uh, diatu aku ngiga nama nya babi babi injin tauka babi cincang nya ba makai babi. Laban ku diatu uh, legi ka ngaga mi wantat sup. Jadi pagi tu aku ngiga babi injin tauka babi cincang laban nya paling nyamai digiga. Uh, diatu aku benung ba Paket babi. Arap kitai peda iya. Jeng jeng. Ambil RM5 ada kah? RM5 ah? Macam banyak kah RM5? Ya, ya, babi hancur. RM10. Oh kalau macam tu ambil RM10 lah. Ah ya. Bukan RM5 atau minyak atau aku ambil RM10. Ah, okey cukup RM10 tu banyak. Okey, uh, ditu kitai benung ngaga mi watan uh, nyin tadi isi babi ke beli aku ba pasar tadi lalu okey apa kulit wantan nya uh, nya cara iya. Kitai nyimpan isi babi mimit uhh mimit ke nya. Uhh ke nya meh cara kitai ngaga iya. Jadi tau iya ke deh tetemu mimit tadi ke udah ditepu ke isi babi. Tapi isi babi ancur nya enda dikena abis. Laban maya manuk agi kitai ulih bisi atur nya mimit kena nyempur nisup agi uhh tu lah cara kitai ngaga iya lah. Senang kan senang nyamai ditunda tang kitai pernah nemu ini asai iya ti udah dipanuk. Nya mia okey pupuk tu aga enda peneba nya. Ringan diri ngaga nya ukai ba pula enda ringan ka re bulih wantan nya tebal nya mayuh amat nya. Jadi kitai ngaga lubang lubang meh ati ke tembau. Udah tu lagi kitai baru manduk nya lagi bah. Jom kitai da. Hai guys, aku diatu benung manduk wantan sup tu isi babi. Tu pis kek enggau pis buah. Nya bawang putih enggau lia. Nya meh kena nyampur wantan sup tadi. Okey, kita nambah bawang enggau lia. Okey, ditu kitai nambah isi babi tadi kanchur. Girau-girau sampai bebalik warna iya. Okey diatu kitai nambah ke ai. Okey diatu kitai nambah ke fish cake enggau fish ball. Nya. Nambah ke garam. Iching. Enggau lada. Okey diatu kitai masuk ke wantan ngambi ngerebus dulu. Kitai rebus wantan dulu laban kitai ke muai tepung dekat ba kulit wantan tadi. Nya mih chara kitai ngaga wantan. Ti kitai enda ngaga ke tu terus pasuk ngagai sup ke terus pa kitai makai. Tepung iya. Okey diatu kitai nepu wantan tadi ngagai ai, ai biasa kena kitai muai lebih ari tepung nya. Uhh udah nya kitai masuk ngagai ke baru kena ngangat enda lama. Okey diatu kitai nempau iya ke sup tadi. Aaa ni enda nyamai nyadi wantan sup. Ooh sedap mai. Ni enda sedap nya nya. Okey hari tu kitai nepu si babi ke kuring tadi ke diguring uhh tu meh nama iya water soup udah nya kitai nepu daun bawang. Nya ni enda sedap nya aduh.